Hi, I'm a girl. I'm curly. Curly in hair. Ikaw? Ay, hindi mag-bite. No ba? Hi, I'm a boy. Don't bite. No. Come here, little. Come here, little one. Hi. I'm a girl also. I'm a girl. Beautiful. Hey. Hey. Curly. Mana timok nanay mo. Kulot mo buko. Kulot mo buko. Kay nanay mo. Git pati talinga. Ay. Shy. Ay, shy. Shy ikaw. Be, look at me. Be, look at me. Shy ikaw. Imo. Ay. Baba gini mo kay nanay mo. Ay, sus! Te, nahulog ikaw. Karonta. Ay mo. Be. Baba mo. Nas, nanay mo gid ka. Pango. Bugo imo baba. Kay black pearl kita na niya. Medya man na pagkano man dyan laki. Tsukar. Pero mas dyan, tamaan ta na ya. Black pearl gid, tsura na. Baw? Baw? Diyan na. Sa buhok, si black pearl. Sa buhok kay nanay. Ba? Maulog ka dyan.